Салам бакъо ю лакхахьара охьавогӀучунна, лакхахьара хьалавогӀучуьнга салам дала. Говрахь вогӀуш волчунна, гӀаш дуьхьал вогӀуш волчуьнга салам дала. Хица охьавоьдуш волчунна, хин дуьхьал вогӀуш волчуьнга салам дала. Хин Ӏаш волчуьнга, новкъа охьавоьдуш волчуьнга салам дала. Шен хенара ву аьлла хеташ велахь, мелла а жимах волчо воккхах волчуьнга салам дала дезаш. ТӀам тӀера вогӀуш волчо тӀам тӀе воьдуш волчуьнга салам дала дезаш. Тезетара вогӀуш волчо тезета воьдуш волчуьнга салам дала дезаш. Иштта екъна ду вай олуш шадерг. Шадерг язйина охьадаьккхича санна Ӏохкуш ду олуш шадерг. Тайпано тайпане луш. Дас кӀантана хьоьхуш, йоӀана хьоьхуш, иштта дӀадаьхьна. Уьш ца хилча йиш йоцуш хӀуманаш ду. Оцу гӀиллакхаше, оцу оьздангалло, оцу халчу ламасташа латтош дара къам, тайпа, ца хорчуьйтуш, ца дужуьйтуш, ца дохуьйтуш. Салам далар кегийчара дала делахь, и салам ма цхьаболчарна луьра хета, цхьаболчарна и дина долу дела хаза хӀума а ду. ХӀунда аьлча Ӏумар, Дела реза хуьлда цунна, лаьрриг салам дала араволуш хилла-кх базар нахе. И салам ма Ӏадатца доьзна дац иза. Куьг далар ма вай Ӏадатехь жима луьра ду. Но хӀунда аьлча дега куьг далар там бац вай менталитет ю. Тун дега ахь куьг лур дац. Я вешега, я тун вешега куьйгаш далар и там ца хуьлу. Цхьанне ша и мегаш делахь, хӀунда аьлча и куьг далар перз дац, и ваджиб дац, иза делча дика ду иза. Обязательно догӀна тӀе кхаьчча-кхаьчча куьг екъа бохуш хӀума. И куьг далар вай нохчо салам олу цунах, и путать до вай нагахь. Куьг далар ду иза. А салам далар ду: «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу», хьайна лаахь таӀала ва баракатухӀу аьлла. И аьлча, дерг дин ду моьттуш берш бу, и таӀала тӀетоьхна Делан сифат ду, иза тӀетоха хӀума дац. Цундела куьйге вахар и цхьа хӀума ду, но салам далар иза Ӏибадат ду, дин ду. Цундела Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдаьккхина иза. ДӀавоьдуш волчо охьахиъначуьнга лур ду аьлла салам. Но и салам далар суннат ду, перз дац. ДӀадоладар иза массо а Ӏеламнехан барт бу. «Ассаламу Ӏалайкум» алар мел бош ду и дӀадоладар. Но хьоьга делира иза, хьаэцар ваджиб ду, хьо да велахь, кӀант. Говрахь вогӀуш волчо гӀаш волчуьнга салам ло аьлла. Жимачуьнга воккхачуьнга ло аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Жимачуьнга воккхачуьнга. Цуьнан тартиб иштта ду. Амма бакъду, жимачо и ца делчий, воккхачунна дӀадала мегар дац, и вон ду боху маьӀний дац цунна. Вукхара делчий, охьахиъчо гӀаш вогӀучуьнга, дӀавоьдучуьнга, гӀаш вогӀуш волчо говрахь волчуьнга делчий, иза кхин луьра хӀума дац. Салам далар хаза нехан санна деза хӀума ду. Цуьнан шен шариӀато иштта билгалдина бакъонаш ю. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «Ассаламу Ӏалайкум» аьллачунна 10 дика яздо, «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ» аьллачунна 20 дика яздо, «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу» аьллачунна 30 дика яздо аьлла. Оццул чӀогӀа Ӏамал ю иза, дин ду иза, шариӀат ду салам далар, цундела жимачо воккхачуьнга салам делира аьлла, цхьа эхь долуш хӀума дац, товар тезета тӀевогӀучу хенахь эхь хетий, салам ца луш тӀевеача баккхийчара дов дора, салам ло, тӀаккха доӀа дийр догӀун олий. Цундела салам далар цхьа эхь дац, цхьа бехке дац. Куьг делча жима воккхачуьнга товш ца хуьлу, хьан деден хеннара стагана тӀе а вахана куьг луш цхьа. Вай мехкан Ӏадатехь, вай гӀиллакхца, вайн цӀийца ду-кх иза. Цхьа неуважение санна хуьлу иза. ХӀора къомо ду цхьамма, масала, Иракехь ду, Эмираташкахь марха мер тухуш Ӏедал ду. Суданчу тӀом, маралелхачу готтур моьттар тӀом ша-ша сужуде ван гӀерташ ву, оццул охьатаьӀна. Цхьаммо емал деш гӀиллакхаш дац уьш. Цхьаболчара куьйгаш геннара куьг кховдой Ӏад Ӏа. ТӀаккха иштта тайп-тайпана ду цуьнан хьелаш. Цундела и куьг далар кхин перз дац, и ваджиб дац, и цундела и ца деллера аьлла, хьан Ӏамал гаре йош, я суннат ца лун дече хир волуш хӀума дац. Цхьана хенарчара, я Ӏелимтарг велахь, я воккханиг велахь, дукха тӀехвоккху вац, куьг лур ду ахь, велахь, куьйге ца воьдуш хьайна лаахь салам лур ду ахь, делча дика ду, дезий ду.